Masak ikan layur plus tempe super pedas. Halo, assalamualaikum. Apa kabar nih teman-temanku semua? Di video kali ini aku mau masak menu favorit Besti. Ini ya bumbunya, ada bawang merah, bawang putih, ada kunyit dan cabai. Tempenya mau aku kukus dulu ya Besti. Tonton videoku sampai habis ya Besti. Terima kasih. Sambal lu udah di blender. Pedas banget. Itu blendernya bisa dipakai nggak punya bisa. Kamu pakai sebentar bisa ya, jangan lama. Kalau terlalu lama dia panas ini. Panas nanti tuh di blendernya. Ya, pakai blender.
Tara, sudah siap santap Besti. Terima kasih ya Besti udah nonton videoku sampai habis. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya Besti. Matur suwun.